முதல்ஜா எஜுகேஷன் சூஸ் பண்ணலாம். ஸோ இதே வீடியோ ஃபைனலாக கிரேட்டானே பார்த்துட்டு அந்த இன்ஜினியரிங் கேமிங் சாரி குஷாவை சாரம்னா ஓகே ဒီ electronic structure ဆလို energy level တော့ electron မှာ solution ပြဖို့အတွက်เนาะ cesium ကဆလို့ကဘယ်နှခုရှိလဲဆိုတော့ 3 ခုရှိပါတယ်เนาะ poly ပထမ တစ်ခုကရှိတော့ Auberge principle နောက်တော့ poly exclusion principle နောက်တော့ Hund's rule เนาะဒီကဒါလေးကလည်း ဒီဘီဟို ပထမ ဘီလိုမှာပါရထားတယ်เนาะ outermost shell မှာရှိတဲ့ electron ကိုဆက်တော့ valence electron ကိုခေါ်ထားတယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့ electron ရဲ့အကြောင်းအရာရှိတဲ့အပြန်လဲ interaction တို့ပြန်လို့ရကြောင်း disposal attraction ဆရာလို့ဆွဲအားတွေပြီးတော့ chemical form တွေအဲ့ဒီအရာတွေကြားပါတော့เนาะဒါလိုစီးတွေပြီးတော့ဆွဲအားတွေဖြစ်ပေါ်ပါတယ်ဒါ electron တွေရဲ့တခုနဲ့တခုအပြန်နဲ့တက်ရောက်ရှင်ကြောင်းเนาะဟုတ်ပြီနောက်လာပါဆရာ electronic structure energy level electron ဒီ atom ရဲ့ electronic structure တွေကိုဆရာရှင်းပြဖို့အတွက်เนาะ the principle of free electron is the principle of free electron in the atomic orbital orbitals of valence เนาะ the atomic orbital မှာရှိတဲ့ electron တွေဖြည့်ဝင်တဲ့စီမံစည်းကမ်းတွေကတော့ပထမတစ်ခုကတော့ Auberge principle နဲ့ဒုတိယတစ်ခုကတော့ poly exclusion principle နဲ့တတိယတစ်ခုက Hund's rule ပေါ့နော်အဲ့ကောင်ကိုအခြေခံကြကြနားလည်ပါလိမ့်မယ်။ဟောဒီအဲ့ကောင်ကဆက်တော့နော်အဲ့ကောင်ကိုမသွားခင်တည်းကတော့နော်အခြေခံချက်လေးတွေပါ။အတန်ပါတဲ့ဆက်တော့ main shell ဆက်တော့ကုလုံးမိုးနိုင်ပေါ့အဲ KLMFN ။ဟောဒီ K shell ဒီ shell number 1 and gas shell number 2 and gas shell number 3 and gas shell number 4အဘိအဲ့ဒီ KLMN မှာဆရာတော့ maximum number of electron အရေတဲ့ဘလောက်ဝင်တယ်လဲသိချင်းဆရာတော့နောက်မှာပုံလေးပါပါလေဒီမှာတွက်ကြည့်တာပေါ့ 2n square formula နဲ့တွက်လို့ရပါမယ်ပြီးတော့ sub shell เนาะအဲ့ဒီ main shell ထပ်ပြီးတော့ sub shell တဲ့ SPDL လို့ခေါ်ပါတယ် S မှာ electron နှလုံး P မှာ6လုံး D မှာ10လုံး F မှာ14လုံးပါဒီကပြန်လေးလည်းရေးပြထားပါတယ် S2 P6 10 D ဖြစ် F3 4D ဝင်ဟုတ်ပြီနောက်ဆက်သွားပြီ iso this subshell အဲ့ဒီ subshell တကူချင်းစီမှာ contain space နေရာလွတ်တွေပါပါတယ် for electrons electron တွေနေရာလွတ်တွေရှိပါတယ်အဲ့ဒါ call orbitals orbitals of valence ပါ orbitals လို့ခေါ်တော့ electron တွေအတွက်နေရာလွတ်လေးတွေပေါင်းပါတယ်တကယ်လို့ရှင်ဒါအပြင်ဒီ subshell တွေရဲ့ပုံစံလေးကိုကြိုပြောရမယ် s လို့ခေါ်တဲ့ subshell မှာ has only one spherical shape ဆက်လုံးပုံစံရှိတဲ့ valence တကူတည်းသာပါပါတယ် only one တော့ဟုတ်ပြီ now there are three dumbbell shape dumbbell ဆိုဆိုဝိတ်တုံးပုံစံမျိုးပြောပါ dumbbell shape ကတော့ဘယ်နှခုလုံးသုံးခု a orbital မှာတော့ b orbital မှာ p orbital မှာဆိုရင်ဆိုတော့ orbital က3ခုရှိပါတယ် three dumbbell shape 3ခုရှိပါတယ်ဘာကြီးလုံးဆိုတော့ ph py pz ဟုတ်ပြီနောက်တစ်ခုက d orbital d orbital ကတော့ 5d orbital ပါ orbital ဆိုတော့သူရဲ့ orbital 5ခုရှိပါတယ်ဘာကြီးလဲဆိုတော့ double dumbbell shape ပါ dumbbell shape ကနက္ခအဲ့တော့ဒီပထမ double shape တစ်ခါဆွဲရတယ်နောက် double double shape double shape တစ်ခါထည့်ပြရမှာပေါ့နော်ဟုတ်ပြီဆရာတစ်ခေါက်ပြန်ပြောမယ်နော် s လို့ခေါ်တဲ့ subshell မှာ only one spherical shape အတူအမေးတယ်နော်ဆိုတော့ review question လေးမှာလည်းပါတယ် s လို့ခေါ်တဲ့ subshell ဒီ how many orbital how many orbital လို့ပြောရင် one orbital သူ့ရဲ့ပုံစံ shape ကိုမေးရင် spherical shape နော် d လို့ခေါ်တဲ့ subshell မှာ how many orbital လို့မေးရင် three orbital သူ့ရဲ့ shape ကိုပြောရင် double shapeorbital နဲ့ shape နဲ့ခွဲမိခွဲပြတတ်မယ်เนาะပြီးတော့ဆရာဒီလိုခေါ်တဲ့ orbital မှာကျတော့သူတို့ရဲ့ဆရာ how many orbital ဆိုရင် 5 orbital သူတို့ရဲ့ shape ဆိုတော့ double double shape ပါဟုတ်ပြီဒီဘက်မှာဆရာတို့ပုံလေးပါပါတယ်ဒါကဆိုတော့အလင်းကနေပြည့်ရရှိတယ်ဒါကိုလုံးမိုးနိုင်ပေါ့ကိုလုံးမိုးနိုင်ဆိုတော့ shell လမ်းကြောင်းကိုပြောတာเนาะဟုတ်ပြီအဲ့ shell ရဲ့ electron သူရဲ့ shell number 1အဲ့ဆိုတော့သိတယ်ဘာလဲ square နဲ့တွဲ 2n square နဲ့တွဲပေါ့အဲ့ဒီနေရာမှာ1ဆိုတော့1 square 1ဆိုတော့2အဘိအဲဆိုရင်ဆိုတော့4မှာအဲ့4ဒီမှာ4တန်းလေး16 16နဲ့32အဲ့အဲ့မှာ electron ပနှလုံးကို30လုံးထိထားလိုက်ရပါတယ်။ဟုတ်ပြီဒီမှာကတော့သူ့ရဲ့ပုံလေးဆရာပြောပြတာပါတယ်နော်။ဒါဟုတ်။ဒီကတော့ဆရာတော့ဒါ s လို့ခေါ်တဲ့ subshell ဒီ spherical shape က how many orbitals ဆိုတော့ one orbital တစ်ခုတည်းပဲရှိတယ်။သူ့ရဲ့ဝင်ရောပုံမှန်နဲ့အလဲရနဲ့ dc ရ h တောင်းလိုက်ကြတော့10 cross ကြတော့ y မျိုးပါ။ပြီးတော့ဒီ p လို့ခေါ်တဲ့ subshell မှာကျတော့ how many orbital လို့ပြောရင်3ပါ။သူရဲ့ shape လို့ပြောရင်တော့ဆရာ double shape ပါ double ရတယ်မှာ weight down တင် flare ပုံလေးပေါ့တကယ်ပြောမယ်ဆိုရင် pa ph လို့ပြောရင်တော့ h မျိုးပုံမှာဖျက်ပြနေရှိ weight down နေရှိမှာ py လို့ပြောရင် y မျိုးပုံမှာရှိမယ် pz လို့ပြောရင်ဇဝင်မျိုးပုံမှာရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ဆရာတို့က double double shape ပြောရကြတော့ how many orbital လို့ပြောရင် 5 orbital ပါဟုတ်ပြီဘာကြီးလဲဆိုတော့ dh y dyz alternate ပဲเนาะဆိုတော့မျက်စိမလဲနဲ့ h y z ပေါ့လား dh y hy yz အပြင်နောက်ဆုံးပဲ az ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါဆိုတော့ dhy dyz
P D is P D is D square minus one square P D is square one. D is minus one is minus one minus one double double shape. D Y is the unit that is no one minus seven minus double double shape. X is minus seven minus double double shape. X square minus one square so that is no two minus X square one square one minus one square. Z square is the same one minus one square. Sorry, Z minus one square. How many orbitals are one? B look at subshape. How many orbitals are three? Two is six. Double six. D look at orbital mother of how many orbital look like five orbital to your shape look like temple shape. Yeah, my God, hobby as a shallow. Now, I said, yeah. But now, according to OVEX principle, OVEX will take a time about the last and some as a super. Hobby the OVEX principle, yeah, electron air are paid, Pierre Valley made in the lower energy atomic orbital. So, not the lemnian in Pierre, I mean, before freely higher energy one. One the orbital will be under the atomic orbital will be under there. So, I have a lemnian in the air in Pierre, eh? The overbrain will be a little kilometer. So, you ain't the last, I ain't the last. No, nay now in Pierre, even men now in Pierre. The nay now they have to long share and they call him STPD. Now, what now only do a sign of the share STO in Pierre. Through here, no, the orbital length only on a B by the so that you can be that one, 1 is 2 is 2B, 3 is 3B, 4 is 3D, 4B. But go now and now, now, and now, I see the moreover, to understand, now, popular knowledge, how many electrons can fit into an orbital? A little belong on the other hand, through here, Palama, testing, I go through here, Palama, she go there. One of the properties of the electrons, electron, e converted here to Kupchida, no SP, spin air goes up, neutron, and it. How we know I spin my sort of spin and you should got it. So F spin and down spin. Yeah, right now, other than that, each electron spin only is it like a club. This spin here, electron to the energy spin as a one you get on the belly by it. It can only spin by the two times in Udiab and the new gave a she by it. And in Udiab and the new go and represent that goes up your top by it with arrows may go up your top by it down arrow and F arrow. Yeah, now we have to my arrow lays out there. The nearest. In order to occupy the same orbital, not to need a palama, electron here, pillow vessel, in a mass opposite spin, and PMA. Dilo says benze chilo meyau dilo chien on man da opposite spin ba phya that is solo di ba two electron with the same spin ma de chi ge electron na lo a cannot occupy the same orbital through ye plan dilo lo meyau le pwet na chilo mo phyin opposite spin ba phya ma paw no now of the poly exclusion principle poly exclusion principle a de tu a ba pyo tha le no more than two electron can occupy the same orbital. Subject to Kudai, subject to Kujesi Machine, every orbital, Palanio, Kilomas, is singly occupied, singly spin over Yashiva, singly the FA Luma, FA Luma Yashiva, Pijama Puma, Tamaro to Akiman, Tayala Saro, Jin, the Challenger, you know. In order to singly spin on Yaki, singly spin on Kili Puma, the near opposite spin on Ki. Two David Balabian has been, subject machine, no orbital, orbital time over so singly spin with a one electron in Yakiva. Before any one orbital is directly occupied with opposite spin, directly occupied with opposite spin, the opposite spin of a peak, no orbital, singly spin of a peak, pijama, opposite spin of a peak, hands through a peak. But we have diagram a key carry by hands through a jam, for the exclusion principle, it's a tabi ame, P
ဟုတ်ပြီနော်ဒါကတော့ဆရာတော်တော့စနေထောက်ပြီးဆွဲထားတယ်ဟုတ်ပြီဒါလေးကတော့ဆရာတော်တက်စတေးရတာလေးနည်းနည်းဆရာကဟုတ်ဒီစကရင်ရှုပ်ရပြီးတော့ထည့်ထားတာဒီနည်းနည်းဝါနေတယ်ဟုတ်နောက်ဗီဒီယိုဖိုင်လေးကြာမှာဆရာဒီကောင်လေးပြည့်စုံလို့ဆရာနော်ဆရာလေးရိုက်ထားပေးမယ်လက်ထရောနစ်စထရက်ချာကွန်ပြီးလက်ထရောနစ်စထရက်ချာပြီးစပင်ထောက်စပင်လေးရတယ်ဆိုတော့ကိုယ်လည်းထောက်ကြတာပေါ့နော်စပင်ထ